Sasakyan kita. Sasakyan muli na to. Enjoy guys. Oh, it's a train. Enjoy guys. Oh, rider. Oh, go. Baila saan niya? One more. Hill. Oh, idol boy. Control lang. Nalilito yung mag-video niya. Break. Dapat walang break na dyan, oh. Master. Ano na ginagawa nila to? Steep, no? Kaya nga, lupit, no? Ito, dito maganda din. May jump lang. Yun nga, sabay preno nila. Ewan ko paano nila ginawa. Lord God, yan, protect me. May front brake ah. Go! Woo! Yes! Ayos! Woo! Puta, umaamoy! Woo! Umaamoy ang aking brake pad. Pakatakot ako. Ito bigay. Mas mahirap to kasi off camber. Woo! Galing mo po ya. Ang lupit. Ito pala yun, oh. Front. Nice. Yes. Front. Okay, nice. Woo. Parang gusto kong lalakarin lang. Okay lang. O na? Okay. Okay pa rin. Dumulas lang. Okay lang. Oo. Okay lang. Dumulas lang. Nice ka sa paano may. Oh, yeah. Sa yung dito. Yeah, na-preno ko lang. Pero at least nakadiretso ako ron. Sabi ko siya, huwag ka magpe-preno dapat. Dapat tinanong yung preno eh. Okay lang. Lord guide me. Hindi tinira niya, no? Thank you. Siya mo lahat? Jordan, roll lang yan. It's okay. Roll lang yan. Kaya mo yan. Roll mo lang. Balance. Ay, si Selik. Ay, si Harold, oh. Kabisado na, oh. Oh, bilis. Kabisado. Milipad pa. Oo nga. Good job, Selik. Good job. Ayun. Lang mo, kahoy mo. Oh, buwang mo 'yon.
Smooth na smooth ah. Oo, yun. Wala pang preno sa likod yun. Oo. Lupit eh, no? Jay, alis ka. Yan sa likod oh. Basta pag na-control mo yung throat. Okay lang, mas maganda. Trapin. Sabi. Banatan natin yan. Para kailangan ulit lang. Okay. Ayun, no? Ayan, front brake. Yeah, front. Puro front lang. More on. Ay, sorry. Hindi ata kaya ng preno front ko ah. More on. Front ka. Drop! Yes! Lager yan. Vlogger. Uy! Kala ko di ko kaya eh. Lupit. Uy. Ito. Oh. Ayan ang tirik oh. Puro front lang. Huwag ka na magpe-preno sa likod. Front lang. Front lang. Nice. Nice. Galing. Ito yung mas easy. Mahirap pa. Yan oh. Gaano katirik pala yan oh. Sandaloso, ayun. Oo nga. Front lang. Bilis. Bilis ka. Ayun, galing. Si Harold pala to ah. Nakahabol ka pala. Yan ka pala. Ay, nasaan? Ay, pakatakan sila. Ito lang pala. Dito si Harold. Nice. Nice. Dito pagod eh, warm up muna. Kapit naman, makapit. Ayan o. Ayun, di, smooth na smooth oh. Smooth na smooth. Smooth na smooth. Slow lang Makoy, slow down. Front lang, Makoy, front. Front lang. Slow lang. Nice. Nice, slow lang. Slow, yun. Kuha. Makoy. Ano? Normal Galing. mountain biker. Slow lang.